Սիրելի ունկնդիր, պատրաստ ես, սիրտդ Յիսուսին տուած ես, եթէ չես տուած, այսօր եղած տեղդ ըսէ. «Տէր Յիսուս, հիմա սիրտս քեզի կու տամ»։ Ով խաչեալը Քրիստոս, ի սրտէ կ'աղաչեմ, որ այս պատգամով շատերը քեզի դառնան եւ Տէր Յիսուս Քրիստոսը իրենց անձնական փրկիչը ընդունին։ Փառքիդ համար կը խնդրեմ։ Ամէն։ Պիտի կարդամ Աստուծոյ խօսքէն Աւետարանս Մատթէոսի 16-րդ գլուխ 10-րդ համարէն։ Եւ Յիսուս Փիլիպպոսի Կեսարիային կողմերը երթալով, իր աշակերտներուն հարցուց եւ ըսաւ. «Մարդիկ ո՞վ կ'ըսեն թէ եմ ես, Որդի մարդոյ»։ Եւ անոնք ըսին. «Ոմանք կ'ըսեն թէ Յովհաննէս Մկրտիչն ես, ուրիշները Եղիան, ուրիշներն ալ Երեմիան կամ մարգարէներէն մէկը»։ Ըսաւ անոնց Յիսուս. «Հապա դուք ինծի համար ո՞վ կ'ըսէք թէ եմ»։ Սիմոն Պետրոս պատասխան տուաւ եւ ըսաւ. «Դուն ես Քրիստոս, կենդանի Աստուծոյ Որդին»։ Եւ Յիսուս պատասխան տուաւ եւ ըսաւ անոր. «Երանի քեզ, Սիմոն, Յովնանի որդի, վասն զի մարմինը եւ արիւնը քեզի չյայտնեց ասիկա, հապա իմ Հայրս, որ երկինքն է»։ Տէրը օրհնէ իր խօսքին ընթերցումը ամէնուս։ Պաշտելի Փրկիչս, մասնաւոր կերպով կ'աղօթեմ, որ պատգամը, որ պիտի տրուի իմ բոլոր հայազգի բեկորներուս, փրկութեան, օրհնութեան եւ շնորհաց միջոց գործածես։ Անուն Յիսուսի Քրիստոսի։ Ամէն։ Նիւթերնիս է. «Ո՞վ է Յիսուս Քրիստոս»։ Տէր Յիսուս, երբ Փիլիպպոսի Կեսարիայի կողմերն էր, հարցուց իր աշակերտներուն. «Մարդիկ ո՞վ կ'ըսեն թէ եմ ես, Որդի մարդոյ»։ Անոնք ըսին. «Ոմանք կ'ըսեն թէ Յովհաննէս Մկրտիչն ես, ուրիշները Եղիան, ուրիշներն ալ Երեմիան կամ մարգարէներէն մէկը»։ Երբ Յիսուս ուզեց աշակերտներուն գաղափարը հասկնալ, Պետրոս ըսաւ. «Դուն ես Քրիստոս, կենդանի Աստուծոյ Որդին»։ Յիրաւի ասիկա է իրական եւ ճշմարիտ դաւանանքը, ինչպէս Տէր Յիսուս ալ հաստատելով կ'ըսէ. «Մարմինը եւ արիւնը չյայտնեց ասիկա, այս ճշմարտութիւնը, այլ իմ Հայրս, որ երկինքն է»։ Չէ թէ միայն Պետրոս առաքեալ, հապա շատ մը առաքեալներ եւ Աստուծոյ զաւակներ Քրիստոսի աստուածութիւնը շեշտելով ըսած են, ինչպէս Թովմաս ըսաւ. «Իմ Տէրս եւ իմ Աստուածս»։ Մարթա ըսաւ. «Այո, Տէր, ես հաւատացեր եմ թէ դուն ես Քրիստոս, Աստուծոյ Որդին»։ Յովհաննէս առաքեալ, սիրելի առաքեալը, այսպէս կ'ըսէ Առաջին Յովհաննէս 5:20-ի մէջը. «Մենք իր Որդւոյն Յիսուս Քրիստոսի մէջ ենք, ասիկա է ճշմարիտ Աստուած եւ յաւիտենական կեանքը»։ Իսկ Պօղոս առաքեալ Հռովմայեցիս 9-րդ գլխուն 5-րդ համարին մէջը այսպէս կ'ըսէ. «Իրենցմէ, այսինքն հրեաներէն եկաւ Քրիստոս ալ մարմինի կողմանէ, որ է ամէնուն վրայ Աստուած օրհնեալ յաւիտեանս, ամէն»։ Հարիւրապետը ըսաւ. «Արդարեւ ասիկա է Որդի Աստուծոյ», երբ խաչին վրայ եղած այդ ճշմարիտ ներշնչումները լսեց։ Սպասաւորները ըսին, երբ որ անիկա բռնելու գացած էին, առանց բռնելու վերադարձան, եւ երբ որ անոր հարցուցին թէ ինչու հոս չբերէք, անոնք ըսին. «Երբեք մէկը այս մարդուն պէս խօսած չէ»։ Նիկոդիմոս, որ գիշերով Յիսուսի քովը եկաւ, այսպէս կը դաւանի. «Գիտենք որ դուն Աստուծմէ վարդապետ եկած ես»։ Նաւուն մէջ եղողները, երբ որ Յիսուս Քրիստոսի ծովուն վրայ քալելով իրենց գալը տեսան եւ փոթորիկին դադարիլը տեսան, իրաւցնէ Որդի Աստուծոյ ես դուն, ըսին։ Բայց թէ ով է Յիսուս Քրիստոս, ամենալաւ եւ ամենաստոյգ պատասխանը կը ստանանք մեր Տէր ու Փրկիչ Յիսուս Քրիստոսի շնորհալի շրթունքներէն ելած բացատրութենէն։ Մատթէոս 12-րդ գլխուն մէջ, երբ դպիրները եւ փարիսեցիները Յիսուսին կու գան եւ անկէ հաստատական նշան մը կը խնդրեն իր իսկութեան եւ աստուածութեան մասին, Տէր Յիսուս երեք կենդանի օրինակներով կը պարզաբանէ, թէ ինքը անբաղդատելի կերպով գերազանց եւ գերադաս է Յովնան մարգարէէն, Սողոմոն թագաւորէն եւ նոյնիսկ Սողոմոնի փառաւոր տաճարէն, որ իսկապէս աշխարհի եօթը սքանչելիքներէն մէկն էր։ Տէր Յիսուս Քրիստոս Մատթէոս 12:41-ին մէջ այսպէս կ'ըսէ. «Նինուէի մարդիկը դատաստանին օրը այս ազգին, այսինքն հրեաներուն դէմ պիտի ելլեն եւ պիտի դատապարտեն ասիկա, վասն զի Յովնանի քարոզութիւնովը զեղչի եկան, եւ ահա Յովնանէ մեծ մէկը կայ հոս»։ Եւ բնական է ըսել կ'ուզէ, այն ատեն անոնք Յովնանի քարոզութիւնովը ապաշխարեցին, բայց հոս Յովնանէ մեծ մէկը կայ, որ իրաւցնէ տէրերուն Տէրն է, թագաւորներուն Թագաւորը։ Դուք անոր քարոզութիւնովը չապաշխարեցիք, եւ անոր համար ձեր դատաստանը աւելի անողորմ պիտի ըլլայ։ Ո՞վ է Յովնան եւ ի՞նչ է անոր մեծութիւնը։ Յովնան Քրիստոսէ 862 տարի առաջ ապրող մարգարէն էր։ Հօրը անունը Ամաթի էր։ Աստուած զանիկա Նինուէ մեծ քաղաքը կը ղրկէ քարոզելու։ Յովնան փախուստ կու տայ, բայց վերջը երկու կերպով մեր Տէր ու Փրկիչ Յիսուս Քրիստոսի խորհրդապատկերը եւ խորհրդանշանը կ'ըլլայ։ Նախ ապաշխարութիւն քարոզելով եւ յետոյ երեք օր կէտ ձուկին փորին մէջը մնալով։ Տէր Յիսուս Յովնանի մասին այսպէս ըսաւ. «Ինչպէս Յովնան երեք օր եւ երեք գիշեր կէտ ձուկին փորին մէջն էր, այնպէս Որդին մարդոյ պիտի ըլլայ երկրի սրտին մէջ երեք օր երեք գիշեր»։ Յովնան նշան մըն էր Տէրոջը զօրութեան եւ փառաւոր հրաշագործութեան, եւ միեւնոյն ատեն Տէր Յիսուսի մահուան, թաղումին եւ ճշմարիտ յարութեանը մէկ իսկական պատկերը եւ խորհրդանշանը։ Այո, մեր պաշտելի Փրկիչը անհունս եւ անբաղդատելի կերպով մեծ է, փառաւոր է, գերազանց է, գերադաս է Յովնանէ, փառք անոր անուան։ Տէր Յիսուս Քրիստոսի անզուգական մեծութիւնը անբաղդատելի կերպով գերադաս է Սողոմոնի մեծութենէն, որուն մասին այսպէս կը կարդանք. «Հարաւի թագուհին դատաստանին օրը այս ազգին դէմ, այսինքն հրեաներուն դէմ պիտի ելլէ եւ պիտի դատապարտէ ասիկա, վասն զի ինքը երկրի ծայրերէն եկաւ Սողոմոնի իմաստութիւնը լսելու, եւ ահա Սողոմոնէ մեծ մէկը կայ հոս»։ Այս համարին մէջ մեր Տէրոջ ակնարկած պատմութիւնը կը գտնենք Երրորդ Թագաւորաց 10-րդ գլխուն մէջ։ Տես, Սաբայի թագուհին ինչ կ'ըսէ Սողոմոնի մասին. «Քու վիճակիդ եւ իմաստութեանդ վրայով իմ երկրիս մէջ լսած խօսքերս ճշմարիտ են եղեր։ Քու իմաստութիւնդ եւ երջանկութիւնդ իմ լսած համբաւէս աւելի է»։ Դարձեալ Սողոմոնի մասին այսպէս կը կարդանք. «Ահա քեզի իմաստուն եւ հանճարեղ սիրտ տուի, այնպէս որ քեզմէ առաջ քեզի պէս մէկը եղած չէ, եւ քեզմէ ետն ալ քու նմանդ պիտի չըլլայ»։ Եւ Աստուած Սողոմոնի իմաստութիւն եւ խիստ շատ հանճար եւ սրտի լայնութիւն տուաւ ծովուն եզերքը եղող աւազին չափ։ Անիկա ամէն մարդոցմէ իմաստուն էր, բոլոր շրջակայ ազգերուն մէջ անուանի եղաւ։ Շատ ազգերու մէջ անոր պէս, այսինքն Սողոմոնի պէս թագաւոր մը չկար, եւ իր Աստուծոյն սիրելի էր, եւ Աստուած զանիկա բոլոր Իսրայէլի վրայ թագաւոր դրաւ։ Յիրաւի Սողոմոն չէ թէ հրեաներուն ամենանշանաւոր եւ եզական թագաւորն էր, այլ բոլոր աշխարհի մէջ անուանի եւ հռչակաւոր թագաւոր մը եղաւ, թէ իր բացառիկ իմաստութիւնովը եւ թէ հանճարովը։ Շուքը եթէ այսպէս եւ այսչափ նշանաւոր եւ փառաւոր եղաւ, հապա իրականը Սողոմոնին խորհրդապատկերը եղող մեր պաշտելի եւ փառաւորեալ Փրկիչը, Տէր Յիսուս Քրիստոսը, որչափ գերադաս, որչափ գերազանց, որչափ փառաւորեալ պիտի ըլլայ, եւ իրականութեան մէջ անոր նմանը չկայ եւ պիտի չըլլայ։ Անիկա 10,000-ի մէջ երեւելի է, հիանալի է, սքանչելի է, չնաշխարհիկ է, եզական է, մէկ հատիկ է, օրհնեալ ըլլայ իր փառաւոր անունը։ Ահա հոս Սողոմոնէ մեծ մէկը կայ։ Անիկա իմ Տէրս է, իմ պաշտելիս է, իմ խնկարկուս է, իմ սիրականս է, իմ եզականս է, փառք անոր սուրբ անուան, օրհնեալ ըլլայ անոր փառաւոր անունը։ Տէր Յիսուս Քրիստոս չէ թէ միայն փառաւոր է եւ մեծ է Յովնան մարգարէէն եւ Սողոմոն թագաւորէն, այլ անիկա է աշխարհի եօթը հրաշալիքներէն մէկը եղող Սողոմոնի փառաւոր տաճարէն ալ մեծ է։ Ինչպէս որ Մատթէոսը 12:6 համարին մէջ այսպէս կը կարդանք. «Ձեզի կ'ըսեմ որ այստեղ տաճարէն մեծ մէկը կայ»։ Ի՞նչ գիտենք տաճարի մասին եւ անոր շինութեանը մասին։ Դաւիթ թագաւորը խիստ մեծ պատրաստութիւն տեսաւ շինուելիք տաճարին համար։ Դաւիթ հոգիին ազդեցութիւնովը իրեն յայտնուած բոլոր բաներուն, այսինքն տաճարին սենեակներուն, գանձարաններուն, վերնատուններուն, քաւութիւնին, պաշտօնի անօթներուն գաղափարը տուաւ։ Եւ Դաւիթ ըսաւ. «Տէրը այսպէս այս գաղափարները բոլոր գործերը իր ձեռքին գրովը ինծի յայտնեց»։ Առաջին Մնացորդաց 28:12, 19։ Դարձեալ կը կարդանք, Դաւիթ կ'ըսէ. «Իմ Աստուծոյս տանը վրայ մեծ սէր ունենալուս համար իմ յատուկ գանձէս տանը համար տուի Ովփիրի ոսկիէն 3000 տաղանդ ոսկի եւ 7000 տաղանդ մաքուր արծաթ, որ անոնցմով տուներուն որմերը պատեն»։ Մէկ տաղանդ ոսկիին արժէքն է 29085 տալեր։ Եւ 3000 տաղանդ ոսկին կ'ընէ 87 միլիոն 265 հազար տալեր։ Մէկ տաղանդ արծաթին արժէքն է 1940 տալեր։ 7000 տաղանթին արծաթը կ'ընէ 13 միլիոն 580 հազար տալեր։ Ընդամէնը կ'ընէ 100 միլիոն 246 հազար տալեր։ Ասիկա միայն Դաւիթ թագաւորին նուիրածն է, նաեւ Իսրայէլի որ ցեղերուն իշխանները, հազարապետները եւ վերակացուներն ալ նուիրեցին, որոնց հաշիւը հիմա հոս տալու ժամանակ չունինք։ Միայն սաչափը ըսել կ'ուզեմ, սիրելիներս, որ Աստուած շատ մասերով եւ շատ կերպերով խօսեցաւ հայրերուն մարգարէներուն միջոցաւ եւ վերջին օրերն ալ խօսեցաւ մեզի իր Որդիովը, փառք անոր սուրբ անուան։ Օրհնեալ ըլլայ իր սուրբ անունը։ Ուրեմն ով Յիսուս Քրիստոս, անիկա 10000-ի մէջ երեւելի է, անիկա Սարոնի ծաղիկն է, հովիտներուն շուշանն է, անիկա աննման է, չնաշխարհիկ է, եզական է, մէկ հատիկ է, սիրելին է, ներկայիս եւ ապագաս է, իմ միակ սիրելի առարկաս եւ երջանկութիւնս է։ Կ'ուզեմ որ իմ փրկիչս քու փրկիչդ ալ ըլլայ, կ'ուզեմ որ իմ սիրելիս քու սիրելիդ ալ ըլլայ, կ'ուզեմ որ իմ պաշտելիս քու պաշտելիդ ալ ըլլայ։ Ուրեմն եկոր անոր առջեւը խոնարհէ, Տէր Յիսուս Քրիստոսը քու անձնական փրկիչդ ընդունէ, եւ անիկա քեզի պիտի ըլլայ ամենէն սիրելին, ամենէն պաշտելին, օրհնեալ ըլլայ անոր փառաւոր անունը։